Bonjour à toutes et à tous. Voici notre émission Les langues du monde. Taban, Mike, Bordeaux, le grammaire, le conditionnel, le conditionnel, si on veut demander quelque chose poliment, on traite ou on travaille le conditionnel. دلوقتي واحنا بنشتغل الكونديسيونال هنعرف ازاي بعمله ازاي بعمله كونجوجي ازاي بصرفه وازاي كمان بستخدمه في ايه مش هستخدمه كده على الفاضي وعلى المليان لا في ليه حاجات معينة بستخدمه فيها طبعا هنبدأ من اول وجديد ونقول الكونديسيونال الكونديسيونال بريزون اللي هو مضارع الشرط بستخدمه هنشوف دلوقتي أول حاجة comment conjugue-t-on le verbe au conditionnel إزاي بصرف الفعل في زمن الكونديسيونال بصرفه إزاي أول حاجة on met le verbe à l'infinitif هحط الفعل في المصدر verbe à l'infinitif الفعل في المصدر يعني بشكله الأولي بدون أي تغييرات فيه وبعدين on ajoute au verbe ajouter يعني بنضيف les terminaisons النهايات Les terminaisons du conditionnel. Nihayat et conditionnel. Ou à la fikra, nihayat et conditionnel, hiya nihayat et l'imparfait, et là, le maudit et le mustamir. في زمانين بيشتركوا مع بعض في نفس النهايات الكونديسيونال والامبارفي مضارع الشرط والامبارفي الماضي المستمر طيب يا ترى الترمينيزون دي ايه هي قلنا الجو بتاخد AIS وتو نفس الترمينيزون AIS يبقى انا احط الفيرب à l'infinitif ou à hâtif. On a je, A-I-S. Et tu, A-I-S. Il, elle, on, A-I-T. Il y a trois pronoms. Il, ou elle, ou on. A-I-T. Et nous, I-O-N-S. Et nous, I-O-N-S. Il, vous, I-E-Z. Il avec S ou elle avec S. A-I-E-N-T. Il y a arifna. ان الكونديسيونال بيتعمل ازاي قلنا اومي لو فيرب على انفينيتيف هنحط الفعل تال كيلي زي ما هو على انفينيتيف في المصدر في شكله الاولي وبعدين اون اجوت وفيرب اجوت يعني هنضيف هنضيف ايه لي تيرمينيزون ايه هي التيرمينيزون قلنا الجو هتاخد اي اس اي تو اي اس ال ال اون اي تي انو اي او ان اس ال فو اي او زد ال افيك اس او ال افيك اس A-I-E-N-T. يبقى دي الترمينيزون بتاعت الكونديسيونال وقبليه على طول هعمل فيه أكروشي هلزقه بالانفينيتيف بالفعل اللي في المصدر. تمام نشوف بعد كده نشوف كده اكزامبل البريزون الكونديسيونال بريزون جامري فواياجي على الاترانجي يعني ايش جامري فواياجي على الاترانجي وفين هنا الفيرب في كونديسيونال هنا شايفين الجو يعني انا جامري ده فيرب امي يعني يحب بس هنا معناه يود ان جامري فواياجي ا ليترونجي انا بود ان او ارغب فيه ان انا اسافر الى الخارج الاترونجي الى الخارج يبقى انا هنا استخدمت الكونديسيونال علشان اعمل سويتي بتمنى حاجه يبقى الكونديسيونال بس مش للطلب لا كمان في التمني مع فيرب امي او فيرب سويتي يبقى جامري شايفين الفيرب لو بصينا عليه كده هنلاقي ان فيرب امي اخر او ار وبعدين في اي اس ايه هي الاي اس دي اللي هي النهايه اللي هي مع الجو الجو بياخد اي اس يبقى جامري فواياجي ا ليترانجي نبص على الاكزامبل التاني Je voudrais un stylo s'il vous plaît يبقى انا عايز قلم جاف من فضلك يبقى انا لما باجي اطلب حاجه من حد يبقى انا دلوقتي مثلا انا جو سوي على بابيتوري بابيتوري اللي هي المكتبه لشراء الادوات وبطلب من الامبلوي اللي هناك الموظف اللي هناك بقول له جو فودري ان ستيلو سيل فو بلاي يبقى انا عايز قلم جاف من فضلك انا اريد قلم جاف من فضلك ثالث حاجه tu devrais faire le devoir tu devrais faire le devoir هنا verb devrait اللي هو verb devoir اللي هو يجب يبقى انا هنا لما بدي اجي ادي لحد conseil نصيحه وبقول له لازم تعمل كذا يبقى هقول tu devrais
faire le devoir. لو بصينا على je voudrais un stylo لقينا ان الفيرب je voudrais ده فيرب برضه vouloir يريد وشفنا الفيرب شكله بس اتغير لان ده فيرب irregulier اللي هي من الافعال الشاذة اللي هي مش ليها سيستم معين بيمشي عليه لا بنغيره بيبقى voudre الشكل بتاعه وبعدين بنحط الترمينيزون AIS تاني فيرب اللي هو tu devrais برضو من الافعال الايريجولي وخلاص عرفنا الايريجولي اللي هي الافعال الشاذة اللي مش بتمشي على قاعدة معينة بيبقى tu devrais بيبقى الفيرب اسمه devre بدل ما احط انفينيتيف لا هحط devre دي او في ار وبعدين جاجوت لو اي اس à la fin لان انا بقول tu devrais هنا الفيرب متصرف مع tu يبقى tu devrais faire le devoir يجب عليك أن تفعل الواجب أو تعمل الواجب. يبقى شفنا الإكزامبل بتاع الكونديشنال. طيب، pourquoi utilise-t-on le conditionnel؟ ليه أنا بستخدم الكونديشنال؟ بستخدمه في إيه؟ ليه أنا بستخدمه؟ on utilise le conditionnel pour بستخدمه علشان. علشان إيه؟ هنبص مع بعض دلوقتي. أول حاجة demander poliment. يعني أنا بطلب بأدب. يبقى premièrement demander poliment. Demander poliment. بطلب بأدب. Pour souhaiter. علشان أتمنى حاجة. Pour souhaiter. بتمنى أنا مثلا je souhaiterais voyager, je souhaiterais aller مثلا à Paris, je souhaiterais partir en voyage. إن أنا بتمنى أن أنا أروح أي سفرية. بعد كده pour conseiller. علشان أنصح حد. يبقى عرفنا demander poliment souhaiter conseiller demander اطلب souhaiter انصح sorry souhaiter اتمنى و conseiller انصح avec le deuxième cas du si ايه هي le deuxième cas du si يعني ici si دي اللي هي قاعدة if بالانجلش او اذا بالعربي يبقى مع الحالة التانية لقاعدة اذا او if في حالة أولانية اللي هي si plus présent بتديني futur أو présent أو imperatif اللي هي قاعدة si زائد مضارع بيديني يا إما مضارع يا إما أمر يا إما futur مستقبل والقاعدة التانية اللي هي دي اللي أنا بستخدم فيها conditionnel اللي هي si plus imparfait تديني conditionnel présent يعني si والفيرب التاني اللي جاي في الجملة بتاعت سي هيبقى imparfait هنحط الفيرب اللي جملة اللي هي جواب الشرط هيبقى conditionnel présent مضارع الشرط يبقى احنا عرفنا دلوقتي ان انا بستخدم j'utilise le conditionnel dans des cas précis في حالات précis حالات معينة ايه هي premièrement demander poliment بطلب بأدب deuxièmement souhaiter بتمنى troisièmement conseiller بنصح حد ان هو يعمل حاجة quatrièmement avec le cas du si قاعدة if او قاعدة si وقلنا في قاعدة قبل كده si si plus présent présent اللي هي اذا زائد مضارع مضارع تديني مضارع اللي هو جواب الشرط او ممكن تديني future اللي هو مستقبل او ممكن تديني الامبيراتيف اللي هو الامر تاني قاعدة لسي اللي هي le deuxième cas du si si plus imparfait هتديني conditionnel présent. Si, c'est imparfait, le modi المستمر, هيديني conditionnel présent مضارع الشرط. هنشوف طبعا des exemples على l'utilisation du conditionnel. هنشوف مع بعض أول حاجة des exemples concernant l'utilisation. Des exemples concernant l'utilisation. يبقى أمثلة بتضم الاستخدامات بتاعت الconditionnel. أول حاجة je voudrais le menu s'il vous plaît. Si je suis au restaurant, أنا دلوقتي أنا في المطعم هطلب من الجرسون qu'est-ce que je lui demande? Je lui demande le menu. فهطلب إزاي منه المنيو؟ هقول له je voudrais le menu s'il vous plaît. يعني لا أنا أريد المنيو اللي هو المنيو من فضلك اللي هو طبق اليوم أو اللي هي القائمة اللي بتاعت الطعام. يبقى Anna, je suis au restaurant où je dois demander poliment les atlub adab. Yba haoul e, je voudrais le menu s'il vous plaît. Je voudrais le menu s'il vous plaît. Nous chouf exemple teni. Je souhaiterais partir en vacances.
Je souhaiterais partir en vacances. Anna batmana innana asafir aw arhal ila fa'ajaza fa'ay makan. Je souhaiterais partir, partir, d'abord partir yani arhal. Hena je souhaiterais le verbe souhaiter, le verbe mahtout à l'infinitif ou ba'din zawit el ais le terminaison du conditionnel et le haya inhaya bta'at est conditionnel. Je souhaiterais partir en vacances. Et talit gomla, il faudrait manger beaucoup de fruits. Yakib anta akul kathir min el fakiha. Taban, ana masalan, je suis malade ou je vais chez le médecin. Le médecin, il va me dire, il faudrait manger beaucoup de fruits. Le médecin me conseille de manger beaucoup de fruits. Me conseille, yani nasahni, innana akul kathir min el fruits, min el fakiha. Fahay yqulli eh, il faudrait yalzam aw yakib manger beaucoup de fruits. Il faudrait de verbe falloir. Verbe falloir, yani yagib. Tab, ana verbe falloir d'amalto zay. Tab, c'est un verbe régulier. Inna huwa fa'al mish meshi ala nizam inna ana hotto fil infinitif. La, ana ghayr shaklo. Hayibqa fadre. Yibqa F-A-U-D-R. Ou ba'din, je dois mettre les terminaisons du conditionnel avec le il. Tab, wahid yoli madame huwa delwati. Il faudrait de. Bitsarraf ma haga tanya, yani mumkin aqul je faudrait, tu faudrais. Non? Ça ne va pas du tout, mais une fâche. Verbe falloir, ma bitraf sur ma il. Fi anandi fi afal keda isma des verbes impersonnels. Ya imshaïda al ashkhos. Zay ma oul masan il pleut. Tomter. Mais une fâche à oul ana omter ou anahnu nomter. La. Heya ma'aneha tomter. Il pleut. Yib ama bitraf sur ma le pronom personnel il. Ou di imshaïda al ashkhos la a. Ba oul tomter. Fa hena il faut ou il faudrait. Da yagib. Ou mish aïda ala shakhs. Ou dit taïman bastagdimha. Si je donne quelqu'un un ordre. Là ou badil had ordre. Ou si je conseille quelqu'un. Innana bansah had moyen. Fataban ici si je suis malade. Et je vais chez le médecin. Le médecin me dit. Il faudrait manger beaucoup de fruits. Là ou taïbaina ou raïha and el médecin tabib. Hay olli. Lazim takli kassir min el fawake. Taïb. Yib ahna keda globalement. La mine est conditionnelle, ou arifne, elle est conditionnelle de c'est un temps, de zaman, bastardemu imta, bastardemu lama egi. Je demande poliment, batlo ba'adab, je conseille bansah, je souhaite quelque chose, batman nashay, ou ba'adin avec le cas du si, il y a deuxième cas, là, n'hna, andena si fiha. Premier cas, deuxième cas, troisième cas de si. Taïb, ana delwati ma deuxième cas, il y a si plus imparfait, il verbe teni, haïb a conditionnel présent. Yib ana andi gomlet e short, ou gaweb e short. Gomlet e short, il y a ma si, il y a bil English if, bil arabi isa ou lao. Da bibqa fil imparfait, il y a le modi mustamer, il gomlet tanya, haïb a au conditionnel présent, modore e short. طيب عايزين نعمل ابليكاسيون للتون دوت عايزين نطبق ونشوف ان احنا سي اونا بيان اتوديي سو تون ولا لا لو احنا فعلا فهمنا كويس ودرسنا كويس التون ده ولا لا هنشوف مع بعض سي يعني اكزرسيس طيب الاول انا عندي دي زيكزامبل كونسيرنون لوتيليزياسيون برضو هنعمل اكزامبل تاني علشان ااكد على الكونديشنال ici c'est le cas du si. Si tu finissais ton devoir, tu sortirais avec tes amis. Le père dit à son fils, si tu finissais ton devoir, شايفين الفرب الاولاني verbe de verbe اسمه finir يوني هنا الفرب est à l'imparfait. إذا كنت خلصت الواجب بتاعك tu sortirais avec tes amis كنت خرجت مع أصدقائك طيب نشوف الفرب التاني j'aimerais aller au bord de la mer نشوف الفراز التانية j'aimerais ده فرب إمي أنا أود أن هنا فرب إمي في الكونديشنال معناه يود أن أو يرغب فيه aller au bord de la mer أنا أود أن أذهب على شاطئ البحر طبعا انا مثلا je suis tellement fatigué ou je vais sortir طب qu'est-ce que je veux dire j'aimerais je souhaiterais يبقى انا استخدمت الفيرب au conditionnel انا je mets le verbe à l'infinitif
et j'ajoute le terminisant. طب انا je, يبقى انا je dois mettre à la fin le AIS. Et AIS, il est terminisant qui il est terminisant, il l'a utilisé avec le pronom personnel je ou tu. طيب يبقى j'aimerais aller au bord de la mer ou ان او ارغب في الذهاب الى شاطئ البحر. Vous auriez un stylo? هل حضرتك عندك stylo? طيب يبقى vous auriez un stylo? هل حضرتك عندك stylo? هنا si on demande quelque chose de يعني je suis مثلا à la papeterie. طيب بعد الجملة دي هنشوف هيبقى في un reste fossil et on va retourner une autre fois avec notre émission Les langues du monde. Bienvenue une autre fois dans notre émission Les langues du monde. أهلاً وسهلاً بكم مرة تانية في برنامجنا لغات العالم. ودلوقتي on va compléter le conditionnel présent. هنكمل مع بعض مرة تانية مضارع الشرط. هنشوف آخر exemple عندي اللي هو tu devrais rester une semaine à la maison. يجب ان انت تقعد اسبوع او تجلس او تستريح une semaine à la maison. يلزم او يجب ان انت تستريح une semaine à la maison. Tu devrais هنا ده verbe devoir يجب أو يلزم برضو زي وزي verbe falloir يجب بس الفرق ما بينهم إن verbe devoir اللي هو يجب برضو بستخدم معاك كل pronom sujet je devrais يجب عليا tu devrais وهكذا بقول كل pronom personnel مش pronom واحدة بس زي il faudrait اللي هو verbe falloir. طيب هنا شفنا إن tu devrais طبعا قلنا c'est un verbe irrégulier فشكله اتغير هو اسمه verbe devoir شكله بقى devre d e v r وابتديت ان انا j'ajoute à la fin la terminaison a i s حطيت النهايه a i s اللي هي النهايه بتاعت je او tu هنا كان tu يبقى tu devrais a i s rester طبعا deux verbes à la suite deux verbes qui se suivent فعلين ويجوا ورا بعض الاول doit être conjugué le deuxième doit être en à l'infinitif يبقى لو انا عندي deux verbes لازم الاولاني يتصرف والتاني يبقى à l'infinitif طيب بعد ما شفنا الاكزامبل دي وعرفنا ان conditionnel بنستخدمه في ان انا je demande poliment je conseille je souhaite et avec le deuxième cas du si هنشوف مع بعض exercice نشوف كده احنا on a bien étudié le conditionnel oui ou non. طيب premièrement conjugue le verbe au conditionnel بيقول لي صرف الفعل في مضارع الشرط. عندي الverb verbe aimer مع elle elle aimait er partir tôt. هنا الverbe à l'infinitif aimer محطوط entre parenthèses ما بين قوسين. هنشوف ان هو لما يتعمل conjugué هيبقى عامل ازاي. elle aimerait حطيت الverbe برضو à l'infinitif وبعدين زودت j'ajoute ال a i t elle aimerait partir tôt هي تود ان ترغب ان هي ترحل باكر تو يعني باكر وعكسها تار يبقى elle aimerait. شفنا الverb عملنا ازاي حطينا في الانفينيتيف وبعدين حطينا الترمينيزون. طيب deuxième phrase مع قاعدة سي اللي هي si tu manges bien tu être en bonne santé. نشوف مع بعض si tu manges انا شايفة le cas du si انا عندي si au début de la phrase si بدايه الجملة وبعدين tu manger اخرها AIS بس هنا الفيرب à l'imparfait وانا فاكره ان انا قلت لكم ان الامبارفيه الماضي المستمر والكونديسيونال بريزون مضارع الشرط الاثنين مع بعض بياخدوا ميم تيرمينيزون نفس النهايات يبقى si tu manges bien لو انت اكلت كنت اكلت كويس tu être en bonne santé être دي هتتعمل ازاي طبعا فيرب être c'est un verbe irrégulier فعل برضو من الافعال الريجولي اللي هي الافعال الشاذه بيتغير شكله بيبقى سير اس او ار وانا هحط بعد كده لا تيرمينيزون اي اس يبقى سي تو مونجي بيان تو سيري اون بون سانتي لو انت كنت اكلت كويس كان زمان دلوقتي صحتك بقت ايه اون بون سانتي بقت في صحه كويسه جدا. طيب نشوف الفيرب جو سويتي فواياجي اوز ايتازوني je souhaitais voyager aux États-Unis يعني je souhaitais ده verbe souhaiter يعني يتمنى voyager يسافر
aux États-Unis, في الولايات المتحدة الأمريكية. طبعا عشان دي مش ولاية واحدة، كذا ولاية، فقلنا O ال A U X ما ننساش، aux États-Unis. طيب je souhaiterais، الإجابة بقى je souhaiterais، شايفين الريبونس عامل إزاي؟ أنا je mets le verbe à l'infinitif et j'ajoute la terminaison du conditionnel avec le pronom je. يبقى أنا حطيت الفيرب على الانفينيتيف وضفت جاجوت la terminaison بتاعت je اللي هي AIS، وبعدين voyager tel qu'il est الفيرب التاني اللي جاي هيبقى زي ما هو في المصدر، و aux États-Unis. يبقى je souhaiterais voyager aux États-Unis. نشوف il falloir suivre les conseils du médecin. il falloir ده فيرب، قلنا فيرب falloir اللي هو يجب، وما بيتصرفش غير مع il. ما ننساش ابدا لما قلنا ان في فيربات ما بتتصرفش غير مع il بس. il falloir suivre، suivre يعني يتبع، les conseils du médecin اللي هي ارشادات او نصائح الطبيب. طب نشوفها هيتعمل ازاي. قلنا verb falloir irrégulier، يبقى il faudrait AIT suivre les conseils du médecin. شفنا il بتاخد ايه AIT، n'oublie pas، ما ننساش. il faudrait suivre les conseils du médecin. تمام. طيب faire des phrases en utilisant ces mots، عايزة استخدم فراز مع استخدامات الكلمات دي، ويا حبذا ان انا استخدم الكونديشنال بريزون. طيب ايه الفراز دي؟ اول حاجة une paire de chaussures، زوج من الاحذية. s'il vous plaît je voudrais une paire de chaussures noires. s'il vous plaît من فضلك، je voudrais انا اريد une paire de chaussures noires. يبقى من فضلك انا عايز une paire de chaussures noires. طبعا ده si je suis au magasin de chaussures. طبعا احنا عرفنا دلوقتي conditionnel. طبعا لازم كلنا نستخدم conditionnel si on doit communiquer او faire une conversation en français. conditionnel من الازمنه الطن المهمه جدا، واحنا عرفناها دلوقتي وعرفنا بتستخدم ازاي. و merci à vous et à la prochaine ان شاء الله، à la prochaine fois.